La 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 pom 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 la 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 pom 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 la pom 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 Small color bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer. To young and old, meek and the bold, ding dang ding dong, that is the song. With joyful ring, all caroling, one seems to hear words of good cheer from everywhere. Oh, how the town plays out, toil in a bell, telling a tale. Hear the ring, while the people sing songs of good cheer. Christmas is here. La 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 la